Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Урысейм и махуэм Къэрэшей-Шэрджэсым ӏуэхугъуэ зыбжанэ щрагъэкӏуэкӏащ. Республикэм и цӏыху гуащӏафӏэхэм къэрал дамыгъэ лъагэхэр хуагъэфэщащ. Мэкъумэшыщӏэм илэжьын щикуэд лъэхъэнэщ гъэмахуэпэ мазэр. Хьэцэпэцэхэр къызэщӏэрыуащ, ауэ уэлбанэрилэр зэран здэхъуахэри мащӏэкъым. Хьэбэз къуажэм и деж къыщызэӏуахащ Урысейм и къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм миграцэм ехьэлӏа упщӏэхэмкӏэ и къудамэ. Урысейм и махуэм ӏуэхугъуэ зыбжанэ Къэрэшей-Шэрджэсым щрагъэкӏуэкӏащ. Махуэщӏым ехъулӏэу гулъытэ хуащӏащ Хэку зауэшхуэм хэтахэмрэ абы и текӏуэныгъэм зи гуащӏэ хэзылъхьахэмрэ. Нэрыбгиблым хуагъэфэщащ Къэрэшей-Шэрджэсым и пащхьэм щиӏэ фӏыщӏагъэм папщӏэ орденыр. Абы яхэтщ Алибэрдыкъуэ къуажэм дэс ветеран Хутэ Уэсмэн. Мы ӏуэхугъуэм къыдэкӏуэу правительствэм и унэм къэрал дамыгъэ лъагэхэр хуагъэфэщащ республикэм и цӏыху гуащӏафӏэхэм. Къэралымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ я зыужьыныгъэм зи къарурэ акъылрэ хэзылъхьахэу нэрыбгэ пщӏы бжыгъэм гулъытэ хуащӏащ. Правительствэм и тхьэмадэ Уэз Аслъэн Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу Совет Федерацэм хэт Салпагаров Ахмат, хэгъэгу парламентым и спикер Иванов Александр сымэ щӏыхь тхылъхэр, къэрал нагъыщэхэр, щӏыхьыцӏэхэр хуагъэфэщащ республикэр зэрыгушхуэ цӏыхухэм. Мыбдеж къыщыпсэлъахэм къыхагъэщащ махуэщӏыр ди хэкум и нобэмрэ и къэкӏуэнумрэ псоми зэхуэдэу тхьы жэуаплыныгъэм, мамырыгъэм, хуитыныгъэм, зэгурыӏуэныгъэм я нэгъыщэу зэрыщытыр. Урысейм и махуэм Черкесск къалэм щрагъэкӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэм теухуауэ къеӏуатэр Щакӏуэ Мусалий. Къэрэшей-Шэрджэсым хабзэ зэрыщыхъуауэ Урысей Федерацэм и къэрал махуэшхуэм ирихьэлӏэу щӏэблэ къызэщӏэтаджэхэу илъэс пщыкӏуплӏ хъуа къэрал гражданхэм я япэрей паспортхэр ӏэрылъхьэ хуащӏыр. Апхуэдэ зэӏущӏэ щекӏуэкӏащ Черкесск и уардэунэм деж икӏи Черкесск и мэр Баскаев Алексей ныбжьыщӏэхэм мыпхуэдэу захуигъэзащ. Получение документа, удостоверяющего личность, дает широкие права, но вместе с тем накладывает и немалые обязательства и обязанности. И долг каждого из вас достойно нести высокое звание гражданина России, чтить и уважать законы нашего государства. Нобэ мы пэшышхуэм щӏэсхэщ школакӏуэ цӏыкӏухэр, абыхэм я ныбжьым емылъытауэ еджэным и мызакъуэу, гъащӏэм и лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэм щохъулӏэхэр. Фэхэр дэркӏэ псом нэхърэ фынэхъ ӏущхэщ, фынэхъ дахэхэщ, фызэчиифӏэхэщ. Фэращ ди къэралым и къэкӏуэну псори зэлъытауэ щытынур. ӏэщӏагъэ зэвгъэгъуэтмэ, еджапӏэхэм, сымаджэщхэм, заводхэм, къэрал къулыкъу зехьэпӏэхэм ерыщу фыщылэжьэнущ. Си фӏэщ мэхъур ди къалэм, ди республикэм, ди къэрал уардэм я бын пэжу фыщытынхэу. Фӏыуэ феджэхэ, зывужьхэ, фигу къэкӏ лъагапӏэ псори къэфщтэфыну дыфщогугъыр, жеӏэр Баскаевым. Занщӏэу зыр зым иужь иту щӏэблэ пщыкӏущым паспортхэр ӏэрылъхьэ яхуещӏыр. Мы ӏуэхугъуэр зэщӏагъэхьа нэужь щӏэблэм къэралыр хъумэным зи гъащӏэ щӏэзытахэм я фэеплъым хуэпэжу, Урысей уардэм хуэщыпкъэу я гъащӏэхэри зэтраухуэну тхьэрыӏуэ ятыр. Адэ-анэхэм къабгъэдэкӏыу щӏэблэм я гуфӏэгъуэ сыхьэтыпэр ядиӏыгъыу захуигъэзащ Килбэ Светланэ, Дыфщогугъыр ди къэралым и цӏыху щыпкъэхэм ящыщ фыхъуну, фи еджэнри зэщӏэвгъэхьэу, ӏэщӏагъэ къыхэфхам фыхуэпэжу гъащӏэм фыщехъулӏэну дыфхуоупсэр, жеӏэр Килбэ Светланэ. Зэхыхьэм и кӏэухым нэгу зыужьыгъуэ сыхьэтыпэкӏи щӏэблэр зэхэплъэжахэщ. Урысейм и махуэшхуэр нэгузыужь дахэкӏэ, дэтхэнэ зы цӏыхуми и псэм къызэредэхащӏэ теплъэ иӏэу зэщӏэлыбэт Черкесск и ут нэхъыщхьэр. Иджырей щӏэблэм фӏэфӏ дыдэщ флешмобкӏэ зэджэ зэхыхьэр, а инджылыз псалъэр зэрыщыт дыдэу зэбдзэкӏмэ, напӏэзыпӏэм зэрыгъуэта, зэхыхьа гупщ къикӏыр. Е зэзэгъыныгъэ ягу дэлъу цӏыху куэдым я зекӏуэкӏэкӏэ, зыӏыгъыкӏэкӏэ, зэщыхуэпыкӏахэу щӏэблэр жыджэру зэхохьэр, Урысейм и ныпхэр ягъэбырыбу, гуп-гупурэ псынщӏэрыкӏуэхэурэ зэблокӏхэр, куэдыр хуейщ мыпхуэдэм хэтынхэу, уеблэмэ я зэфӏэкӏымкӏи загъэунэхужыну, зыгуэрхэри пылъщ зэзэгъхэу, мы иджыпсту тлъагъу лъэпкъ къафэ дахэ зэдэхъуу зэдащӏыну, я дунейр къагъэщӏэращӏэу, ирипагэу, ириинхэу, я лъэпкъ джэгухэри къагъэлъэгъуэну. Апхуэдэ зэхыхьэхэм хэт щӏалэгъуалэм загъэунэхужыр я хэлъэткӏэ, я гупсысэкӏэкӏэ. Къапщтэмэ, Урысейм и махуэм Черкесск и ут нэхъыщхьэм щытлъэгъуам гупсысэкӏэ дыхуигъэкӏуащ. Адыгэ щӏалэгъуалэм къадекӏуэкӏ джэгу пшыхьхэр абы гъунэгъу къазэрыхуэхъур. Щӏэблэр зэдэуэршэру щызэрылъагъукӏэ, щызэхыхьэкӏэ, зэхуэгуфӏэу, я нобэр щагъэдахэкӏэ, щагъэлъапӏэкӏэ сыт абы нэхърэ нэхъ гугъэтӏысу лъытэн хуейр? Ди нобэрей щӏэблэр апхуэдэурэ Тхьэм куэдрэ фызэригъэлъагъухэ. Щакӏуэ Мусэлий, Лампӏыкъуэ Альбинэ, Жэгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам зэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэс парламентым и 190 зи чэзу зэхуэсыр. Абдежым цӏыхубэ депутатхэр хабзэ 103 и проектхэм хэплъащ. Республикэ хабзэ къэгъэщӏхэм я жэрдэмхэм нэхъ щӏэщыгъуэ зиӏэу хэтлъэгъуахэм Щакӏуэ Мусэлий дыхигъэдэӏуэнщ. Мы зэхуэсыр зыхэплъа хабзэ проектитӏым къыщыӏэтар сабий зыпӏ унагъуэхэм яхуэгъэзэпауэ щытащ. Ар сыт щыгъуи цӏыхухэр нэхъ зыпэплъэ социальнэ ӏуэхухэм ящыщ зыщ. Мо нэхъ гъэщӏэгъуэну, нэхъ ӏуэху дахэу нобэ хэслъэгъуар бжесӏэн. Сабий етӏуанэ къыпхуэхъумэ е сабий быпӏыну къапщтэмэ, абы сом 10 000 техуэу къыуату щыта ди республикэм къыбгъэдэкӏыу. Иджы сом 1300 къыуатыр. Мис апхуэдэу къэтщта. Нтӏанэ сабий ещанэ къыпхуэхъумэ е ещанэ быпӏыну къапщтэмэ, абы 103 къыуату мис апхуэдэ унафэ нобэ къэтщта. Сабий ахъшэ жыхуаӏэра къапщтэмэ, адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ, ар къызыхэкӏынур сыт хуэдэ бюджет дэнэкӏэ къикӏыну? Республиканский бюджет единовременное пособие хуэдэу къыуетыр ар. Ар зипкъ къикӏар хэт ади? Ар послание главым зы махуэ щыщыӏам абдей ди главами къыщыжиӏа и нобэ цӏыхубэ зэӏущӏэ парламентми щӏагъэбыдыхьыжар къэтщтауэра. Адэкӏэ депутатхэр хэплъащ унагъуэлъащӏэ хьэпшып ямыгъэкуэшхэр зэрызебгъэкӏуэн хуей ӏэмалхэм яхуэгъэзауэ хабзэ къэгъэщӏхэм къыхалъхьа проектым. Недвижимость уиӏэу илъэситху уиӏамэ, тӏанэ пщэжмэ, налог хэмыту пщэуэ щыта. Иджы ар къедгъэхри илъэсищым хуэдгъэкӏуа. Ара минимальну пщӏыфынутэри, иджы илъэсищкӏэ илъэсищым яку-тӏэ быщэмэ налог бот, ауэ илъэсищ зепхьауэ тӏанэ пщэжмэ, налог техуэжкъым. Иужькӏэ депутатхэм бюджетым и хабзэм зэхъуэкӏыныгъэ халъхьащ. Мы илъэс дызэрытым хэхъуэу щыӏар 1 190 202 000 хъути, ауэ республикэ гъащӏэм трагъэкӏуэдар сом 100 700 000 нэхъыбэ щыхъум, абы хуэгъэза зэхэщӏыкӏыныгъи къагъуэтащ. Апхуэдэ къабзэу мы илъэсым и япэ кварталым и бюджетыр правительствэм зэригъэзэщӏам щӏэдэӏухэри зэхэщӏыкӏыныгъэм зэдыхуэкӏуахэщ, сытми депутатхэм ягъэнэӏуауэ щыта ӏуэхугъуэ 103 зы къэмынэу псоми зэдыхэплъахэщ. Щакӏуэ Мусэлий, Джанкёз Мурат, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Жэгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мэкъуэгъуэм и цӏэр игъэпэжу мэкъури адрей мэкъумэш лӏэужьыгъуэхэри хъарзынэу дэнэкӏи къыщызэщӏэрыуащ уэлбанэ зэпытым и хьэтыркӏэ. Пщэдджыжькӏэ дыгъэ уэрым, шэджагъуэ нэужьым уэшхым я ӏуэхур тыншу зэрагъэзащӏэм и щыхьэтщ губгъуэхэм теса къэкӏыгъэхэр нэфыгъуэ зытрамыгъаплъэу зэрыбэгъуар. Жагъуэ зэрыхъунщи, апхуэдэ теплъафӏэхэми къабгъэдэтщ псыдзэр зэран зыхуэхъуа губгъуэхэр. Ахэм кӏэлъыплъащ ди тезых гупри. Хабзэ зэрыхъуауэ лэжьыгъэр ясэн ипэ къихуэу дэнэ деж сыт тесауэ щытынуми тхылъымпӏэкӏэ зэрагъэзахуэ, культурэ къэс хухах гъэфӏэщӏапӏэхэр ягъэнаӏуэ ящӏэну лэжьыгъэр зыхуэдэнури. Итӏанэщ агрономхэмрэ щӏыгум елэжьхэмрэ я ӏуэхум иужь щихьэр. Апхуэдэу Хьэбэз районым деж мы мазэм ехъулӏэу гъавэ щытраса гектар мин бжыгъэр 70 щӏегъу, хьэцэпэцэхэм я фӏыгъуэщ. Озимэхэри пумэшэлыхьщи, зэрыплъагъущи, щхьэмыжхэр къащӏ, ирей ячмень, ирей гуэдз хъарзынэу хъуауэ апхуэдэу щытщ. Мыткӏэ гъатхэсэм дыхуэкӏуэри кӏэртӏоф хэтлъхьа, гъэкӏэ хэтлъхьа кӏэртӏофым хуэдиз хэтлъхьакъым къапщтэмэ, нэхъ мащӏэ хэтлъхьащ. ӏэщӏагъэлӏым зи гугъу ищӏ бжыгъэхэм яхэтщ гъатхасэхэри. Кӏэртӏофым къинэмыщӏауэ гъатхасэу хьэуэ трасащ гектар 100 щӏигъу, хьэпцӏийуэ гектар 7, нартыху гектар 700 000 щӏыгум хагъэзэгъащ. Ауэ уэлбанэрилэм къыпэнауэ зы гектар 1000 иджыри темысауэ къэнащ. Техникэр хьэсэбгъум щытурэ макӏуэ. Жылэ къызэрыкӏ сошник цӏыкӏухэр екудэри яхухэлъхьэкъым. Нэгъабэ еплъытмэ, нэгъабэ уэгъу ӏей дыдэурэ екӏуэкӏа, фермерхэм я гур зэщыуауэ апхуэдэу лэжьыгъэ кърах щӏагъуи щымыӏэурэ екӏуэкӏа, ауэ мы гъэм. Уэлбанэ зэрыфлъагъуу етащи, апрель мазэри уэлбанэ защӏэурэ кӏуа, майри кӏуа. Пасэрейхэм игъащӏэми жаӏэ, май уэшхым къылъэщӏыхьэн щыӏэкъым, май уэшх щыӏащэрэт жаӏэу щытати, иджы абы щӏригъэгъуу Тхьэ узэрелъэӏуну уэшхыр щыӏэщ. Псори хуэпабгъэу щыгугъыу Тхьэ елъэӏуу щытщ, уэ щымыӏащэрэт жэуэ. Лэжьыгъэр апхуэдэу я къежьэкӏэкӏи сыткӏи фӏы дыдэу къежьащи, иремэкъу, ирелэжьыгъэ псори апхуэдэу покакӏэ пумэшэлыхьщ. Уэлбанэ зэпытым и зэран зэкӏа хьэсэхэри иӏэщ районым и хъызмэтхэм Хьэбэз къуажэкӏэм и ӏэхэлъахэм телъа хьэсэхэр кърихьэхащ. Гъуэгум сэмэгурабгъукӏэ ущежэхкӏэ гуэдз телът, мис Борис Даурым ейуи, ячмень гуэдз, мис ар кърихьэхри псы мо джабэшхуэм къикӏам гъуэгум къытрихьэжауэ дунейр смывать ищӏауэ щыта. Мыдкӏэ уэр зэпрыкӏри, а уэ щыӏам кӏэртӏофи сыти умыцӏыхужыну нартыху жыгхэри сыти зэуэ иудына ӏей дыдэу къуажэкум адэкӏэ щыщӏэдзауэ ирехыр. Ар зэпрыкӏри Абазэм я дей апхуэдэу псыдзэшхуи къакӏуэу, уэхэр къихьу, я лэжьыгъэр ӏисраф ищӏу апхуэдэу къэкӏуа. Агродобойнэр щыӏэжатэмэ, апхуэдэхэр щыӏэрэтэкъым. Дызыгъэгузавэр мис а уэ къехынэра нэхъ мыдрейхэр пумэшэлыхь жыпӏэу апхуэдэу щытщ. Мэкъупӏэхэм нэжэгужэу къытолыдыкӏ сэтэнейр. Сэтэнейр къэгъагъэмэ, гъунэ йомылъэж, жи адыгэ гъаващӏэм. Ауэ, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, силосыпхъэ пщӏы хъун нартыхур лъэщӏыхьэжынущ иджы фӏэмыкӏыу щӏыгум хагъэзагъэмэ. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Ластерика! Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 296 58. 18 июня Русский театр драмы и комедии представляет премьеру комедийного спектакля по пьесе Антона Финка «Голубцы по объявлению». Спектакль состоится в здании Государственной филармонии. Начало в 19 часов. Академия российского телевидения и Союз журналистов России объявляют о приеме работ на участие в Национальной премии за высшие достижения в области журналистики ТЭФИ Мультимедиа. Участвуют все средства массовой информации. Подробности на сайте mmedia.tefi.ru. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып кошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районда яңы социалдык маанилүүгө болгон мекандардын курулуусу башталмак. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агазаадрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла, егьи амгӏвақәа рыъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. Хьэбэз къуажэм и деж къыщызэӏуахащ Урысейм и къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм миграцэм ехьэлӏа упщӏэхэмкӏэ и къудамэ. Къызэрагъэгугъэмкӏэ, иджы абы зыхуэзыгъазэ цӏыхухэм я ӏуэхур нэхъ тынш хъунущ. Илъэс бжыгъэ хъуауэ Хьэбэз жылагъуэ администрацэм и унэм щӏэса миграцэ ӏуэхум ехьэлӏа ӏуэхущӏапӏэр иджы къуажэм и купсэм и деж къыщызэӏуахащ. Результат совместной работы и Министерства внутренних дел, и администрации района. Мы лэжьыгъэр МВД-мрэ Хьэбэз район администрацэмрэ зэдэтщӏауэ къэплъытэ хъунущ. Япэм къулыкъур зыщӏэса пэшхэм ухуэныгъэ щегъэкӏуэкӏын хуеями, абы ди мылъку хэтлъхьэну хуитыныгъэ диӏэтэкъым, а унэр министерствэм ейуэ щыттэкъыми. Иджы мы нобэ къызэӏутхыр хабзэм тету зыӏэрыдгъэхьауэ щытщ. В ремонт, капитальный ремонт таких зданий, поэтому появилась возможность, мы приобрели. Миграцэ ӏуэхухэмкӏэ и къулыкъур здыщӏэсыну пэшхэр техникэкӏэ нобэрей зэманым екӏуу зэрагъэпэщащ. Къинэмыщӏауэ, зи чэзу ежьэ цӏыхухэм папщӏэ щӏыпӏэ хухахащ. Цӏыхухэм япэрейуэ нэхъ тыншщ укъыщӏыхьэну, автобусым укъикӏмэ зэуэ помещениер и гъунэгъущи, гугъу ехьынукъым абы и ӏуэхукӏэ. Псори щӏэрыпсу ящӏахэ, цӏыхухэм тыншу госуслугэм теухуауэ цӏыхум тынш зэрыхъун хуэдэу псори тегъэпсыхьауэ щӏа. Цӏыхухэр къыщӏэкӏуэ упщӏэ хъуар зы къэмынэ вот нобэ псынщӏэу яхуэщӏыну псори тегъэпсыхьауэ щытщ нобэрей махуэм. Мы ӏуэхущӏапӏэм сыт хуэдэ ӏэмалхэри къыщагъэсэбэп цӏыхухэм я упщӏэхэр псынщӏэу, тыншу зэфӏахын папщӏэ. Къыхэгъэщыпхъэщ паспорт е миграцэ ӏуэхум ехьэлӏа упщӏэхэр интернеткӏэ Госуслуги порталыр къэбгъэсэбэпу е МФЦ-м зыхуэбгъазэми хъунущ. Къинэмыщӏауэ, Хьэбэз миграцэмкӏэ и къулыкъуми екӏуэлӏэнухэуи цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ яӏэщ. Кушпэ Маринэ, Даур Фатимэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэбэз къуажэм ухуэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏыр. Гулъытэ зыхуащӏыр цӏыхухэр нэхъ зыщызекӏуэ районым и ӏуэхущӏапӏэхэр здыщиӏэ мы жылагъуэм и купсэращ. Илъэс бжыгъэкӏэ ухуэныгъэхэр здыщрамыгъэкӏуэкӏа Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэ уэрамым мы махуэхэм цӏыху зекӏуапӏэхэр, гъуэгухэр ягъэзанщӏэр, иужьым а щӏыпӏэр жыгхэмрэ удз гъэгъахэмрэкӏэ ягъэщӏэрэщӏэжынущ. Хьэбэз щрагъэкӏуэкӏ ухуэныгъэхэм теухуауэ къытхуиӏуэтащ районым и ӏэтащхьэ Жу Тимур. Администрацэм районым куэд цӏыхуу къэлъэӏуа, къэтха мы зекӏуапӏэхэр тхуэфщӏ, уэшх къешхмэ, узекӏуэну сабийхэр сытхэм я гъусэу гугъу сыт жари, апхуэдэу зыкъытхуагъэзат. Дэри мыр районым, ну, ди напэ, ди районный центр жытӏэри, нэхъ цӏыху къыздекӏуалӏэ, нэхъ здэлажьэр мырати, мы гъэм Мис мы цӏыху зекӏуапӏэхэр, машинэ увыпӏэхэр, а удз гъэгъа здыхэтсэн сыт жыгхэм де дгъэдэхэну, дгъэщӏэрэщӏэну, ну, дгъэтэрэзыну яужь дихьа. Абым ипэкӏэ мыст цӏыхухэр мис апхуэдэу къатхурэ къэлъаӏуурэ мо дворец культурым и ӏухьэпӏэр тхуэфщӏ сыт жари, Ари дыуха дахэ цӏыкӏууи. Ну, догугъ икӏи ди гугъэщ нэхъ адэкӏэ кӏуэ пэтрыкӏэ нэхъ дгъэдахэурэ дрикӏуэну. Къуажэм и кӏыхьагъкӏэ, ну, илъэс зытӏукӏэ къуажэм и кӏыхьагъкӏэ тротуархэри сытри тщӏыну. Пщӏантӏэ кӏуэцӏхэр, унэ зэтетхэр здиӏэхэм де пщӏантӏэ кӏуэцӏхэри дощӏ. Программэ здытхузэфӏэкӏыу хъуам дыхохьэ, нэхъ зэрыдгъэдэхэн, нэхъ зэрыдгъэтэрэзыным дыпылъщ. Цӏыхухэм я лъэӏухэр социальнэ сетьхэм де, инстаграмхэми сытми доплъ, доджэ, долъагъури, кумщӏэ зиӏэу цӏыхухэр лъаӏуэм, ар, ну, тхузэфӏэкӏ къэдгъанэкъым. Ну, я лъэӏухэр зэрыдгъэзэщӏэным дыпылъщ, цӏыхум дызэрыхуэлэжьэным дыпылъщ. Къэрэшей-Шэрджэсым щэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ и ӏуэхущӏапӏэхэмрэ щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным нэхъри зегъэубгъуным хуэунэтӏахэмрэ 290 гъэм зэрылэжьахэр къапщытэжащ. Черкесск щызэхэта зэӏущӏэм кърагъэблэгъат хэгъэгум и къалэхэм, районхэм щэнхабзэр хъумэным хуэлажьэхэр. Гъэ кӏуам мы ӏуэхум нэхъ къыхэжаныкӏахэм Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм, парламентым, щэнхабзэмкӏэ министерствэм къыбгъэдэкӏыу щӏыхь тхылъхэр хуагъэфэщащ. Мыбдеж щагъэӏуащ мазэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ ирагъэкӏуэкӏауэ щыта «Магия танца» зи фӏэщыгъэцӏэ зэпеуэныгъэм текӏуэныгъэр къыщызыхьахэр. Апхуэдэу жюрим и саугъэтыр хуагъэфэщащ Тыуэршы Амир игъасэ Хьэбэз къуажэм и Зихи къэфакӏуэ гупым. Мы зэӏущӏэм и деж къыщыпсэлъахэм жаӏащ щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм гъэ кӏуам зыхуагъэувыжа къалэн куэд пандемием къыхэкӏкӏэ зэрамыгъэзэщӏэфар. Подводим итоги работы за 2020 год. Он, конечно, был непростым, в пандемию было тяжело работать, нельзя было проводить мероприятия, но, несмотря на все сложности, Гъэ кӏуам ехъулӏэныгъэшхуэ дгъэлъэгъуэфауэ жытӏэфынукъым, атӏэ цӏыху куэд зэхыхьэхэр, концертхэр, фестивалхэр едгъэкӏуэкӏыфакъым. Ауэ щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я ӏуэхум нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏэ, гупсысэкӏэ къыхуагъуэтыфащ, онлайн ӏэмалхэмкӏэ лэжьахэщ. Аращ нобэ ахэм фӏыщӏэ щӏахуэтщӏыр. 291 гъэм Къэрэшей-Шэрджэсым щэнхабзэм и ӏуэхущӏапӏэхэм я лэжьыгъэр нэхъ лъагэ зэрытщӏынум хуэгъэзауэ гупсысэ куэд диӏэщ, ди гугъэщ нэгъуэщӏ хэгъэгухэм фӏыуэ яӏэм щапхъэ къытетхыну. Къинэмыщӏауэ щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я щӏэныгъэр зэрыхэдгъэхъуэным дыхущӏэкъунущ. Невозможно было в условиях пандемии. Илъэсий хъуауэ ди хэгъэгум щагъэкӏуэкӏ ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ зи фӏэщыгъэцӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и еджакӏуэхэм я телевизионнэ зэпеуэныгъэм мы гъэм текӏуэныгъэр къэзыхьахэр щыунэхуащ. Къыхэгъэщыпхъэщ ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэм ябгъэдэлъ зэфӏэкӏхэр гъэлъэгъуэныр ӏыхьэ бжыгъэу гуэшауэ зэрыщытар. Ахэм ягъэлъэгъуащ Урысеймрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ я тхыдэр, зэращӏэр, литературэм, урысыбзэм, физикэм, биологием епха упщӏэхэм и жэуапхэр ягъэӏуащ. Апхуэдэу финалым нэсар нэрыбгэ 92-рэт. Абы и темэр дуней псом щыцӏэрыӏуэ сурэтыщӏхэу Леонардо да Винчирэ Пабло Пикассорэ ятеухуауэ щытащ. Текӏуэныгъэр къэзыхьахэм яхэтщ ди лъэпкъэгъу ныбжьыщӏэхэри. Абы я цӏэхэр наӏуэ щыхъунущ ныщхьэбэ къыщыщӏэдзауэ ди эфирым икӏыну нэтынхэм и деж. Куэшхьэблэ къуажэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс 93 зэрырикъум теухуауэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Абы и къэухьым къриубыдэу иджы дыдэ шахмат зэпеуэхэр зэхэтащ. Феплъ абы теухуауэ. Индием къыщежьа пасэрей джэгукӏэр зэрыдунейуэ зэрызэлъащӏысрэ гъэ минхэр текӏыжащ, иджы а джэгукӏэ гъэщӏэгъуэныщэр лъэ быдэкӏэ дэнэ дежи зэрыщыувам и щыхьэтщ куэдым фӏыуэ зэралъагъур. Шахматыр хуабжьу игра акъылыр игъэлажьэу мысту щытщи, политический деятельхэр ироджэгур, творческэ цӏыхухэр ироджэгур, хуабжьу игра лъэщ. Абы къыхэкӏкӏэ дэри абы зеттауэ аращи. Мис мы къекӏуэлӏахэм нэхъыфӏу джэгухэращи районым, республикэм ахэм мыр наӏуэ тщӏыжыну стынущи, ди щӏэблэ къытщӏэхъуэ сытхэм ар ялъагъумэ, ахэми нэхъ зратынкӏэ дыщогугъ. Шахматисту къекӏуэлӏащ 7, стӏолым и деж шахрэ матрэ ягъэувыну хьэзыру бгъэдэсщ джэгуакӏуэхэр. Зэпеуэр щӏидзэн ипэ къихуэу турнирым хэтхэм сурэт трахар абдеж дыдэм сурэтышхуэу щрагъэщӏыжащ, джэгуахэм къахьа увыпӏэхэр щӏэзыгъэбыдэ тхылъхэмрэ кубокхэмрэ я гъусэу иратыжын папщӏэ. Мыр ди орготделым и лэжьакӏуэ Беслъэн мыпхуэдэу къегупсысыфауэ, мыр уже зы илъэс бжыгъэ хъуауэ къокӏуэкӏ. Грамотэ къыдощэхури, и щӏыбагъымкӏэ асыхьэту сурэтыр трыдогъэдзэжри, цӏыхухэм хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну, апхуэдэ, ну, зыщӏыпӏи апхуэдэу слъэгъуакъым сэ, например. Джэгугъуэхэр и кӏэм нэсмэ, хьэкумыщӏэ нэхъыщхьэм и деж щатх очко бжыгъэхэр. Апхуэдэурэ йокӏуэкӏ турнирыр. Турнир хьэлэмэт йокӏуэкӏ иджыпсту. Цӏыху куэд къекӏуэлӏа зэрыплъагъуу. Ну, доджэгу, адэкӏэ зэрыдухынур тцӏыхукъым. Хуабжьу псалъэ гуапэ жесӏэну сыхуей Кантемиров Беслан. Ар хуабжьу заинтересованнэу щытщи, администрацэрикӏ хуабжьу къыдэӏэпыкъущ аби, нобэрей турнир хуабжьу я гум ирихьу къызэригъэпэща мис мы щӏалэм. Жыхуиӏам хуэдиз шахматистыр къедгъэкӏуэлӏа, къекӏуэлӏа езыхэри тхьэигъэпсэухэ жыжьэ къикӏа, даже Адыгэ-Хьэблэ къикӏа Тамазов Анатолий. Шахмат кӏуэкӏэм егупсысу зи щхьэ щӏэгъэнахэм уахэплъэмэ, гу зылъыптэ яхэтщ зы щӏалэщӏэ. Ар Куэшхьэблэ курыт еджапӏэм и директору куэдрэ лэжьа Мэрем Борис и къуэрылъху Дамир цӏыкӏущ. Абы и тренерыр Есчындар Валерэщ. Республиканский центрым до 15 лет возрастной категорием езыр илъэс епщыкӏуплӏанэр йокӏуэкӏ иджыпсту. Мис а возрастной группэм первое место къихьа, япэ увыпӏэр къыфӏихьа абдежым де. Ну, дегъэгуфӏэ. Дегъэгуфӏэ, сыт имыщӏэми, тэнэ щымыджэгуми. Сэ седьмой классыр къэзуха, еянэм сокӏуэ. Шахматымкӏэ сыт хуэдэ разряд жыпӏа уиӏэр? Первым. Первый разряд. Шахмат иужькӏэ дяпэкӏи уджэгуну зыбгъэхьэзырын пӏэрэ? Сэ сыхуей, иду дысхуей сыджэгуну шахмат. Къуажэм и гуфӏэгъуэр къегъэблэгъэным пежьэ ӏуэхугъуэр мис мыпхуэдэу зэхэтщ. Мы турнирыр къапщтэмэ, нэхъыщхьэр текӏуам и цӏэракъым, атӏэ ӏуэхугъуэ дахэм щӏалэгъуалэр дегъэхьэхыныр, джэгукӏэр гъащӏэм нэхъри кууэ хэпщэныр нэхъ тегъэщӏапӏэ ящӏ. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мэкъуауэгъуэм и 20-м къыщегъэжьауэ и 70-м нэс Санкт-Петербург щекӏуэкӏа Иппосфера зи фӏэщыгъэцӏэ 91 лъэпкъыбэ шыхэм я гъэлъэгъуэныгъэм Адыгэ шууей хасэр яхэтащ. Абдеж щагъэлъэгъуащ адыгэшым и дахагъэмрэ и зэфӏэкӏхэмрэ. Ди лъэпкъым къигъэщӏа псэущхьэ ӏущым и утыку ихьэгъуэм щагъэӏуащ адыгэ шы лъэпкъым тхыдэ жыжьэ зэриӏэр икӏи дуней псом зэрыщыцӏэрыӏуэр. Шы гъэлъэгъуэныгъэм къинэмыщӏауэ, хьэщӏэщым ещхьу абдеж щаухуам адыгэм и тхыдэм ухуэзышэ гъэлъэгъуэныгъэхэр щагъэхьэзырат, джэгухэр щрагъэкӏуэкӏырт. Шууей хасэр лъэпкъыбэ гъэлъэгъуэныгъэм зэрыхэтар къыжадгъэӏэжынщ ди хэгъэгум къекӏуэлӏэжхэмэ. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум сэ фӏэхъус фызохыж фыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу, уафэгъуагъуэу щытынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритхум нэс секундым икӏуу. Махуэм градус 92 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 7 кӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 93-м нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 7 кӏэ дэкӏуеинущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 105-м нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 7 кӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градус 92 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 90-м нэс хуэбэнущ.